ma-expose mu ing kay, kuya. Sound check. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king ka-19 a Domingo ning karaniwan a panaun. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ada Ronesa Lau and family, Al and Maricel Manalo, Engelbert Bondoc and family, Lina Bonus and family, John Vincent and Angelica Torres and family. Special intention, Ditz Enita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ronald and Agnes Lau and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Norma Kiambao, Susan Simbilio, Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Michael Alfaro. Para king alang anggang kapaynawan ing kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Jesus, Bernardo, Juanita, Maria Quinta, Jose, Maria Teresa, Crescencio, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing pusu ku saslan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Kaleldo man o kauran, kanawan o kaskupan, datangan na kata ning Ginu. Iti ing mala o milagru a pakilala na kekatamu ning kekatang ebanghelyo kaniting aldong iti. Kapatad, lumapit ta king Ginu, king mitmung kapakumbaban, aduan tamu ing kayang pakalulu at kapatawaran. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad ning kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing dalangin mi. Uling ika mu ing banal, ika mu ing Ginu, ika mu ing kakatas-katasan Jesucristo, ing Espiritung Banal, ing ligaya ning Dios Ibpa. Manalangin tamu. O Ibpa, daratang kaming mibait pasibayu king Espiritu, ban pagmasusyan ing pangayampun mi king Ginu ming Jesucristo. Tagkilan mo ring bie mi, gawan mong tanda ning kekang lugud king meto ketawan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king mumunang libru ring Ari. King bunduk ning Horeb ating kuweba, linub ya karin i Elias ban matudtud. Ngana ning Ginu keya, "Lumual ka ken at talakad king arapan ku king taluktuk ning bunduk." Kaybat na nita, linabas ya ing Ginu at tinyup ing mabagsik a hangin. Inaspak na la ring bunduk at piglasi-lasi ring batu king arapan ning Ginu. Dapot ing Ginu alayu king hangin. Kalabas na ning hangin, minayun. Dapot ing Ginu alayu king ayun. Kalabas na ning ayun, api. Dapot ing Ginu alayu king api. Kaybat ning api, meramdam ing malambing a hangin. Inyang dimdam nang Elias iti, tikpan ne ing lupa na king balabal at linwal ya, at menaya ya king arap ning kuweba. Amanu ning Ginu. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu at iligtas mu kami. Kekami, O Ginu, ing ganaka mu at iligtas mu kami. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu at iligtas mu kami. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman, uling ipangaku neng kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatamung labuad manatili ing keyang lingap. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu at iligtas mu kami. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu at iligtas mu kami. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu, dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu at iligtas mu kami. Ipakit mu kekami, O Ginu, Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, sasabian ku ing katutuan. Talatuki na kung Kristo at e ku maglaram. Ing sarili kung konsensya a panibalan ning Espiritu Santo, patituan na ing e ku maglaram. Ing buri, pepagawa na karela ing keyang ligaya. Tinatag na la ring kasunduan kambe ra at pigkalub ne karela ing batas. Atyu karela ing tune kapanyamban. Tinggap da ing dakal nang pengaku ning Dios. Ila ring meging palipi ring bantug a Hebreong pipumpunan da. At ing Kristo, king pangatau na, ibat ya king karelang lahi. Mipuri yang alang kapupusan ing Dios a mag-ari king sabla-sabla. Amen. Amanu ning Ginu. Mipuri ya ing Ari a daratang king lagyu ning Ginu. Kapayapan karing banua at ligaya king Dios. Alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Kaybat nong pepakabsi ring malda, agad na lang pepasaken Jesus king bangka ring kayang alagad. Pepaunan na lang dinalakit king kangatba nang pampang ning dagat kabang paulian na la ring tau. Inyang apaulianan na la ring tau, minukyat yang magdili-dili king metung a bunduk-bundukan ban manalangin. Multu ya, ngarang sinabi, at kinulisak king takut da. Agad-agad minaus ya karela i Jesus, ngana, E kayu tatakut, aku i Jesus, e kayu mitatakutan. Kanita nganang kinulait Pedro, Ginu, nung ika pin yan, iyutus mung lumapit ku keka babo na ning danum. Mekeni, nganang mekibat Jesus. Inya kinuldas ya i Pedro king bangka, at migmula yang linakad babo ning danum papunta kang Jesus. Dapot inyang dimdam na ing masikan a tiyup ning angin, tiblan ne ning takut at migmula yang limbug. Sagipan mu ku, O Ginu, nganang kinulisak. Agad-agad neng inabut Jesus ing gamat na, tela ne i Pedro, at ngana, Abe, kaina mu kasalapantayanan? Bakit mikakunu ka? Parehu lang sinampa king bangka at kasampa ra tinuknang tinyup ing angin a masikan. Simban de ring alagad a makasake king bangka i Jesus at ngara, Tutu pin, ika ing Anak na ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pu kekongan. Anyang albug-albug pa karin keng Lubao, detang minuna pang albug. Tinanggap ku pung text kanita. Sabi na, "Among, pwede pung pagmisa ne ining mete? Pero magbakasakali kami mu pu, aintindian mi nung e ko mipunta kasi matas ing danum, anggang salu, anggang buntuk." Makanyan katas ing albug kanita. "Ah, makanyan," ngaku. "Pero aintindian mi pu nung e ko mipunta." Siyempre pu, mekonsensya ku. Penikuanan kung minta. At karas karin, misdan la dening tau. "Makananu ko pung miras keni?" Ing pekibat ku, "Miglakad ku pu keng babo danum," ngaku. "I walked on water." Ing tutu na, tutu kung miglakad kasi rening tau menakit kanaku, ginawa lang talete. Bang kanita, midalakit ku ketang malalam. Nya, ikwa kung miras. At benendisyun mi itang mete, makalbug pa king karelang pibale-bale. Ating milagru king ebanghelyu ngeni, masala tayang akakit, ne pu, the walking on water. Makasdan, makabilib, kasi ala pang tau keti king yatu ing mekapaglakad king danum. Detang akakit ta king YouTube, fake la ngan deta. Ne pu, fake, e la tutu, camera trick o et cetera. Nga pung Ginu, ya pang mekagawa. At sana agawa mi naman yan, o Ginu. Banta pu, e na ke tatakut king albug king Pampanga. Makapaglakad ke sa king danum. Makabilib. Pero balu yu pu, atin yang mas makabilib a parti ning kuwentu. Atin yang mas maragul a milagru a akakit ku. Ing palino na kekatamu ning kekatang Eukaristia ngeni. Nanu itang milagrung ita? Kabud nya linto ing Ginu. Kabang babagyu, masikan ing tiyup ning angin, matas ing alun, magpanik, tatakut la ring alagad na, bigla yang dintang ing Ginu. Nya, ngara, "Multu ya, aswang ya," ngara. Mitakutan la. Nanu sinabi na ning Ginu, "E ko tatakut, yaku ini. Detangan da kayu," ngana. O, yan ing tune milagru king ebanghelyu. Aliwa itang makananu ya linakad king danum. Ing tune milagru, ikwa nang miras kekatamu. Agyang pang masikan ing angin, matas ing alun, at makatakut. Peligroso ing kalagayan, mike la ngan, pero pintalan na katamu. O, yan ing maragul a milagru king ebanghelyu. Ating metung a kanta kanita na favorite ku pu, ne? Ding kasing edad ku ken, balu de. "Over mountains, over hills," ngana. "Over rivers and over seas, across the desert, I will be there." Ing kasanting lyrics ining kanta, "Don't be afraid," ngana, "I will be there." Agyang makananu ya katas ing bunduk, agyang makananu ya kalalam ing dagat, makananu ya kaba ing disyertu, e ka migaganaka, puntalan da ka. Puntalan da ka. Kasanting na, me-inspire ya ining kantang ini, siguru, keng Apung Ginu. Na tinipa ya kabang manalangin ya, pintalan no ring kayang alagad na maliswas at mitatakutan. Agyang makananung paralan, agyang lumakad ya pa keng danum, basta't miras ya mu karela. Itamung Pilipinu, o, ini ing ausan kung milagro, ne pu. Itang Pilipinu, dakal ta makanyan. Dakal ta multu. Multung kabud na lalto. Multung e makatakut. Potang oras na ning masakit, bigla na lang atyu. Alimbawa, mig-bless ku pa mung mete. Halos galing aldo na. Karakal a karakal a tau. Manantabe la ngan. Pwera karing magtongking. Ne pu, dakal la retang atyu makirame. Magsakripisyu la keng puyat, uling mantabe la karening kematen. Natural kekatamu ita e. I'll be there. Datang ku. Nyaning kai ing burol, keti Pilipinas, mangaparas yang parminggu, o kaya duang Domingo. Bisa ne rugung makutkut ing mete. Keng abroad, one day, two days, kukutkut da la ring mete. Kekatamu, datang ya pa kasi itang apu na keng tud a atyu keng Dubai, ngana. Datang ya pa kasi itang kayang anak atyu keng Mindanao. Panayan mi la. Datang at datang la. Anyang maling pamasahe. Anyang mayanta la ing obra. I'll be there. Malagad mung malagad tang e ta muli kasi talagang imposible. Pero agyang imposible, gagawan tang posible. Bigla ta nang lunto. Potang ating mesakit, agad-agad. Ne pu, potang ing kung ya pu, mengukulang bagya, o kaya di ma, di tatang, atin lang sasaingsing, agad-agad, pupulai king ospital, agad-agad, mangumusta, sasaup. Daratang. Potang mamroblema ing kakaluguran, ibagsak ing negosyu na, medemanda ya, mekpate ya, agad-agad, pupuntalan la. At nangasaup ku. Pagdamutan mu no reni, diyan deni na ring mitatagan. I'll be there, ngana. Nung mayap yang kaluguran, e na ka lakwan. Oren deng milagro keng bie tamu. Makananu lang datang, aliwa ing pisabian. Basta't datang la. Kanyang babagyu, limbug, ninu-ninu reng linto multu keti Pampanga. Kabud na la dintang, i Ramon Ang, yang tauli. Kulkulan ko reng kekong ilug nga. Sasaup, buri nang bisayang makasaup. Dening keng Manila, karakal ku balu, bat keng aliwang lugar. Mamasyal at lalon da. Mag-food ration la, sasaup la, medical mission. Kabud, balamu, ating mamaus karela. Kabud na la datang. Potang ating mayalipusta, darakurakan karapatan, potang ding alang boses. Mag-rally la ring, makiabe la king rally ding tau. Potang ing karapatan na ning Pilipinas, akmulan na ning maragul a bansa. Ating mag-leave, ating susulat, ating magsalita, coming to the rescue. Oren ding multo, ding masakit, pero panikwanan ming makasaup, panikwanan ming datang. Karakal a multu keng paligid tamu ne pu, dakal ya kalupa ing Apung Ginu. O ini pasalamatan tamu ding milagrung den. Ing tune milagru keng bie, aliwa itang makapaglakad keng danum, nune itang makaratang, whatever it takes. Agyang nanu ing balakid, munta at munta ku, ban sumaup at mantabe kekayu. Dakal la ring multung makapadurut kekatamu, mumuna ning Apung Ginu. Sana pu, metung tamu naman kareti. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato. Ipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Tinipa yang ibat banua ing Anak ning Dios, ban mantabe kekatamu. Lumapit ta keya king mitmung kapanaligan. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ulitan taya pu. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king kildap at duldul. Pakiramdaman mu ing aklis ning kekeng iglesia. Nu ya man karin maliligalig at milako katimawan. Inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king maragul at masikan a angin. Ding manalipusta karing karelang kasalang. Pakaluluan mu la ring karelang biktima, at ding pasakit karela, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king ayun, ding mamasik takut at pagmulan na ning gera. Dinan mung kapayapan at ustisya ding karelang biktima, at antimurin ding maminsala karela, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, ala ka king api, ding mamatul at kokondena karing aliwa. Ipakit mu ing kekang kamulub karing karelang biktima, at bayuan mu pusu ring manalipusta karela, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ginu, atyu ka king malating siwala ring taung magkapilit, matampang sumuyu at magdalang tula karing karelang pamilya at kapamisanan. Manatili kang malapit karela at pagkaluban mung tetagan, inya ngaming manalangin. Ginu, bustan mung akit mi ing kekang ganaka. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ing sablang kapanayan mi atyu ngan keka. King amanu mu, karin ke mipasiknangan. Maging malapit ka sana kekami at bustan mung ing Anak mu, akayabe mi ya king bie mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Dios ning sikanan, talapamie karing regalung darala mi, tanggapan mu reting ain a yampang ning kekang Iglesia at gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ding pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Agyang pigtaksilan na ka ning meto ketawan, sindu mu ing kekang pamaglugud. Ika ing minie kaganapan king kekaming kakulangan. Ika mu naman ing mitubud king magligtas karing sabla. Ing sinugu mung Anak e ne aliwa kekami bista man e mekilupa king kekaming pamikasala. Birian mu iti ban akit me king kekaming pangatau ing Anak mung katulan, at tanggapan mu kaming mitmung lugud kalupa nang makapasubali mung lugud kaya, migit king sabla. King keyang katapatan, binalik nang pasibayu ing tula ning keyang pamaglingap a kekaming binating inyang pepainggulutan da ka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing keka ligaya, ngaming makiabe pupuri at kakanta. Ika pin ing banal Ibpa, sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at dinwang karing kayang kakaluguran, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan ko kaniti, uling iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, dinwang ne iti karing kayang kakaluguran, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya Ibpa, gaganakan mi ngeni ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Daraun mi ya keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamat keka, uling pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, ing tipunan na kami anting metung ning Banal a mung Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Miganap ne sana king lugud, kambe ning kekaming pakamalan Santo Papa, i Francisco, kekaming malugud a Obispo, i Florentino, ding sablang obispo at sablang pari, at ding sablang taung malugud susuyu king kekang balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Ding ngeni kekaming gaganakan at tatayran king panalangin. Tanggapan mu ngan sa, o Ibpa, king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu ke ngan at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud a esposo, kayabe da ring apostol, kayabe nang Santa Monica, ampon ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ginu, gawan mu keng malingap at mapagmasabal king balang metung kabang ngaming manalangin. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Kabus mu kami ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang pasibayung Jesucristo, kekaming Talapangabus. Ing kayarian at ing kayupayan, ing ligaya mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, Kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang pansinan ing maragul ming lugud at kapanaligan keka. Pamayapan mu ke ngan at pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Kapayapan na ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. Malugud tayang idake ngeni ing tanda ning kapayapan. Kapayapan pu. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo daratang kekatamu kaniting Eukaristia. Kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. Ikas ming amanu mu at kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. O Ginu, iligtas mu kami. Daralumdum na naman paligid mi. Ing aldo lalbuk ne, bengi daratang na. O Ginu, iligtas mu kami. O Ginu, iligtas mu kami. Daralumdum na naman paligid mi. Oya na ing sakit, oya na oyan kamatayan, katawan mi mina, ing bie ku kuyat na, Ginu kapayapan, Ginu kapaynawan, Ginu king siping ku, Ginu kanina ka. O Ginu, iligtas mu kami. Daralumdum na naman paligid mi. Ing aldo lalmung mebie daratang na. O Ginu, iligtas mu kami. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mapilan mu pung paganaka at kapabaluan. Mag-umpisa pu king daratang a August 17 anggang August 26. Magsadya tana pu para king kekatang pung piyestang parangal kang Santa Monica king daratang a August 27. At king Huwebes, August 17, ala tana pung misang abak kanita. Alas 4 ning gatpanapun ing pamanuli da pu ding patron ibat karing chapels na sasakupan na ning parokya. Alas 4:30 ning gatpanapun ing prosesyun. At kaybat, ning kalub na pu ning prosesyun kanita, talakad ya pu ing misa king August 17. At panga August 18 anggang 26, mengubira tamu pung pari na abayan da katamu king kekatang pung nobenang parangal kang Santa Monica. Alas 4:30 ning gatpanapun, rosaryo. 5:30 na pu ning gatpanapun ing nobenang panalangin, at alas 6 na pu ning bengi ing banal a misa. At kena pung daratang a August 21, 2023, ing imahen na pu, ing koronadang imahen na pu ning Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, dumalu ya pu king kekatamung parokya. Deti pung aduang imahen, ila pin pu reng kokoronahan tamu itang Birhen neng September 8 king Capitol. At dadalawan na katamu pu keti king bikarya, uling ing bikarya tamu pu yang host king daratang a canonical coronation anniversary king Pampanga Capitol. So, itamu pu ing host, anya dadalawan na katamu pu ning krusada. At keng pung daratang August 21, saganan taya pu king ibat king San Vicente. Ing pamitipun pu alas 7 ning abak keni king pisamban, at kaybat 7:30 na pu ning abak, magprosesyun tamu pu kayabe ning patron tamu i Santa Monica, angga pu ketang boundary na pu ning San Vicente at Parian ketang Tete Batu. At kaybat, potang aitad da ne pu ring San Vicente, dala taya pu keni king pisamban, manatili la pu angga king August 28, keni pung kilub pisamban. At makabuklat ya pu ing pisamban pating apun anggang alas 12 ning kapitangan bengi. Ala na pung mag 24/7, angga ya pung alas 12 ning bengi ing pakabuklat ya pu ing pisamban, kabang atsu la pu ding malarawan. At uli na pu ning, ing espiritu na pu ning pamadatang da reting aduang larawan, yapin pu ing panagkat na pu ning pamanisi at pamagmasabal karing kaparang tau. Atin tamu pung schedule a pamagkumpisal, August 22, alas 7 ning bengi, o kaybat na pu ning misang August 22, kaybat na pu nitang misang alas 6 ning bengi kanita, magmula alas 7 ning bengi anggang alas 9 ning bengi. Deta pung bisang mangumpisal, malyari ko pung mangumpisal, atin tamu pung paring kimbiran para magpakumpisal. At atin tamu pung second collection pala, para pu keng Saint John Mary Vianney o support tamu pu karing kekatamu pung retired priest. Second collection. At uling dadalo ya pu kekatamu ing imahen na pu ning krusada, siyempre atin ya pung pigastusan, at Aisip da pu ding kekatang pung Parish Finance Council ing magpalual la pung tarpaulin na malyari ta pung limusan king alagang dinalan a pesus, malyari ta la pung isabit karing kekatang pung gate, lalu-lalu na pu ring dalanan na pu keni king Parian, Santa Cruz Parian, ampo pu keni king Paglimbunan. Malyari ko pu maglimus karing kekatang pung PFC. Deng proceeds na miras pu ibat karing tarpaulin, proceeds la pu para pu king pigastusan na pu ning parokya, king pamandalu na pu ning Birhen king kekatang pung parokya. At ini na pung picture frame ning original nang larawan ning Birhen de los Remedios. Atin ya pung relic, ibat karetang ibatan na pung imalan ning Birhen. Kapirasu ya pung tela, ibat karetang imalan na ning Birhen. Kaybat atin ya pung certificate of authentication. Malyari kayu pung maglimus karing kayabe king PFC na makayabang pu king lele pasbul. Ini pu 1,200 ya pu, ita pung tarpaulin dinalan ya. Ing proceeds naman pu para kanining frame, miras la pu king pigastusan na pu ning Vicaria king daratang pung canonical coronation anniversary king September 8. Dakal pung salamat. Bilang karagdagan pu, maragul a saup, maragul a bage karing kapatad tamung taga Santo Cristo Barangay, keni mu, nung saupan tala karetang karelang raffle tickets para keng pamagpagawa ning karelang bisita. Sana pu saupan tala ta pamalita, bang kanita makatipun lang mapilan a pondo para kaniti. Manalangin tamu. Ginung Dios, Ibpa ring sabla, agkatan mu kami kapamilatan nang Jesus a Anak mu, ban lakwan ing kekaming kapanatagan at mabiasang lumakad king danum. Kayabe na ban itagulaling ing kekeng sarili keka at karing kapara ming tau. Agyang e mi akakit ing gamat mu a duduang kekami, pagkaluban mu keng sapat a kapanaligan king katutuan a iti. King uli nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Makaranas ke sanda kalamala at milagru king bie mi, O Ginu, kapamilatan ning lugud, masabal at lingap a tenam mu karing kekaming pusu. Ume ko ngeni kambe ning bendisyun ning mayupayang Dios, ing Ibpa, ting Anak, ting Banal a Espiritu. Midaun ing Santa Misa, sundu taya sang susuyuan ning Dios karing bie tamu. Salamat king Dios.